Le dije que volviera a ponerle un poquito más sprinkles adentro porque no le puso mucho, like apenas había poquitos. Y I'm like, ¿le puedes poner poquitos más? Porque me encantan. Y dice, claro que sí. Entonces vamos a probar. Te va a encantar. Mmm. Mmm. 9 de 10. A ver.